Awak inong mat tamong lé. Nyan ban ka geutanyoe ureuëng Aceh. Nyan ban ka geutanyoe ureuëng Aceh bak tapeujuang nafkah. Bak tabi bu aneuëk teuh, bak tabi bu peurumoh, bak tabi bu ureuëng syik teuh, nyan ban keujadian di Aceh ka. Jadi nyoe keributan nyoe di Aceh, kon di nanggroe Jawa, tapi di Aceh. Hah? Masa-masa inoe lheueh damé Aceh, kok jai keributan nyang keusalahpahaman di Aceh kok jai. Apalagi lheueh-lheueh banjir nyoe. Masalah cukup muncul laju masalah. Bukan di Jawa, uroe nyoe di Aceh. Pakon di Aceh keributan sabe-sabe? Karena ekonomi teungoh meunipis di Aceh. Teungoh jipoh deungon ekonomi, teungoh jipoh deungon ekosistem di Aceh. Hah? Jadi uroe nyoe geutanyoe ureuëng Aceh kiban cara bék dipeubangai, bék dipeupake sabe-sabe keu droe-droe teuh, bék sabe dipeulhö sabe-sabe bansa teuh. Lôn harab sabe-sabe, lôn harab, lôn himbau keupada Gubunur Aceh. Sebab teungoh saat nyoe gubunur nyan awai sigohlom ék gubunur panglima. Uroe nyoe sibagoe droeneuh sibagoe gubunur Aceh. Hah? Lahé dari Panglima GAM. Sigohlom Panglima GAM lahé droeneuh di eks Libya. Nyang disebut-sebut, sampai-sampai uroe nyoe droeneuh mantan eks Libya. Di Libya deh. Teuntra wali nyang gagah, nyang kokoh, nyang demi bansa. Maka lôn harab keupada Gubunur Aceh, meunyoe lagée nyoe sabe-sabe teujadi keuributan di Aceh, takot leubeh hanco tanyoe daripada di Jawa. Droeneuh sibagai Gubunur Aceh ka neuduek dinan, janji-janji awai nyang gohlom neuselesaikan, neuselesaikan. Kiban janji droeneuh? Ha? Neupeuningkatkan peungangguran di Aceh, neupeumaju ekonomi di Aceh, ekosistem di Aceh. Neupeusejahtera mantan-mantan kombatan nyang teungoh gasien uroe nyoe, nyang teungoh meunteng paneng uroe nyoe. Neupeudukkan, neupeusaboh seuluruh jajaran GAM-GAM nyang mantong na di Aceh nyang meunteng paneng uroe nyoe neupeusaboh, neupeubi peumahaman, neupeubi, neupeubeuh bansa droeneuh. Nyan nyang ka neujanji droeneuh sigohlom neuék Gubunur Aceh. Ék neupeusakai uroe nyoe. Uroe nyoe ulôn kalon maka neuduek droeneuh sibagoe Gubunur Aceh dari Panglima GAM Gerakan Aceh Merdeka uroe nyoe. Bèk anda peugah neupeusejahterakan masyarakat. GAM mantong meunteng paneng uroe nyoe. Dah hana lé GAM. Tapi meunteng paneng uroe nyoe. Dit. Na cara? Padahai dana otsus di Aceh triliun dikirém u Aceh uroe nyoe. Malahan uroe nyoe dumnan dana di Aceh dikirém lé Jakarta. Malahan JJKA uroe nyoe ka neubatasi. Ka hana meurumpok lé mandum JKA. Padahai JKA nyan ata ureuëng Aceh. Lahé JKA nyan, neuteupat. Karena na prang di Aceh, dan gara hana prang di Aceh, hana JKA nyan. Deungon darah bansa lahé JKA nyan. Jadi, uroe nyoe bèk samina-mina neuapoh mandum. Adak jeuet, neupeudeb mandum JKA nyan. Masalah ekonomi-ekonomi, nyang ka udeb nyan adak jeuet, bèk seumaté lé, ata nyang ka na. Nyoe ata gohlom na neupeugah, nyoe ata nyang ka na paih nan deh. Tinggai neurawat mantong. Nyoe neupike ata nyang gohlom na, peue ata nyang gohlom na di Aceh, neupeuna, bèk ata nyang ka na neuapoh. Kiban peumikiran peumimpin lé. Hah? Neupeusatukan kombatan-kombatan, neupeusilakan, neupeugöt lowongan keureuja di Aceh, neusejahtera aneuk bansa, bèk sampai aneuk bansa baleueh meukawen. Maka na saboh aneuk miet keudeh Malaya, keudeh luwa nanggroe jak mita nafkah untuk ibi bu aneuk, ibi bu istri, ibi bu mak. Pakon di Aceh hana idong lé, hana keureuja di Aceh. Bèk peugah ureueng Aceh beu keureuja, hana, hana keureuja di Aceh. Na keureuja péng tan. Sama si. Balek an peugah dan keubah, geupajoh seb nyoe di Aceh. Timang ipoh deungon ekonomi. Teuma droeneuh hana neupike, teuba asai ka troe keuluwarga droeneuh ka jeuet. Keu peurumoh di bandum beuna jabatan, keu aneuk ada, aneuk-aneuk ada teungoh 2 thon, ada teungoh baru jak, jok jabatan ju. Keu droeneuh double-double jabatan, Panglima Pramuka droeneuh, Gubernur Aceh. Hah? KPA droeneuh. Hah? Ketua Partai Aceh droeneuh. Mandum-mandum droeneuh. Takkan na keudroe jeuet. Nyan ban-ban, pane maju tanyoe. Ka jeuet kon mandum. Dum awak droe teuh duek. Uroe nyoe han ék tapeugét Aceh, apalagi gob duek. Solusi tamtum lom. Nyoe tamtum lom, awak droeneuh deuh mandum. Pengkhianat dum sakét até teuh. Puta daya rem dong peugah haba uroe nyoe. Uroe nyoe awak kah dah lawan uroe nyoe. Ha, bah. Ka lheueh ka peungeuet ureuëng Aceh. Laknat dum. Ka lheueh ka peusumpah, uroe nyoe ka langgar sumpah. Laknat mandum ah. Cok jabatan yue keu aneuk, keu peurumoh, keu aneuk-aneuk na 2 thon na golom jok jak, jok yue jabatan mandum. Nak troe mandum. Gob maté, maté deungon di. Hai nyan ata bansa mandum. Teungoh watée beudôh aneuk bansa, peugah aneuk bansa teroris, peugah aneuk bansa pemberontak. Hai awak droe teuh. Awak kah hana geupimpin. Watée geubangkét aneuk bansa, dia ka peugah nyan pemberontak. Bukan anak buah saya, bukan pasukan saya. Nyang pemberontak, teroris. Hai aneuk bansa hai saba lé kadang. Ipeukeue droeneuh baki. Jadi aneuk bansa hai saba lé teungoh, ipeukeue droeneuh baki. Nyoe beudôh lom tak droeneuh payah tapeukeue. Nyoe beudôh lom aneuk bansa kadang ateueh droeneuh payah tapeukeue. Awak munafék tu. Awak ka lheueh langgar-langgar sumpah. Tak yo-yo na peugah haba di ateueh garéh nyoe. Nyang ateueh garéh dak peugah haba bèk yo-yo tu. Peue yo teumalom. Di jameun jeuet yo tu, na soe cok teumalam. Ada inoe cok-cok gini. Ha, ateueh nama ateueh tapeugah haba ateueh garéh. Ateueh keubeunaran pun lé ma. Nampak. Meunyo na tapeugah haba nyoe si lalé awak kah nyan. Kadang watée tapeugah video nyoe, meukeulonton that. Meukeupako that. Anggap angén-angén, po, angén-angén lalu meunan. Nyang penting that nyoe. Generasi bansa teungoh droeneuh duek. Kiban meuharab, lôn meupiléh droeneuh watée gubernur, gubernur nyan lôn droeneuh piléh. Tapi nyoe masa-masa lôn jeuet keucewa lah. Keucewa droeneuh duek. Memang keucewa lôn nyoe droeneuh duek. Ka 2 thon ka neuduek nyoe memang hai neupike keu aneuk bansa nyoe. Ka pasti kon mandum. Pulang kayée kamoe nyang ka neukoh. Nyang ka neukoh awai pulang kayée kamoe. Nak upeukeue droeneuh. Kon neugob upeukeue droeneuh. Nyang mana?